Halo teman-teman, welcome back again. Gimana kabarnya? Saya berdoa semoga kalian sehat-sehat selalu. Dan pada kesempatan kali ini saya akan membuat mini grinder. Di sini yang membutuhkan ada dinamo 12 volt dan ada cuk, switch sama konektor DC serta kabel secukupnya. Dan untuk tempatnya sama pakai pipa 1 in di sini, kebetulan pas banget kalau buat dinamo ini, ukurannya udah pas banget. Dan sebelum kita lanjutkan video kali ini, saya ingatkan untuk kalian subscribe, like, dan komen. Langsung saja kita mulai.
Ya, begini teman-teman, sampai di sini video kali ini. Semoga bermanfaat. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.